Akong ham sukha. Abo mano, mano tongmon tong tong sala khna. Borom thang bu sokle se. Ka bo kla bo tong sa to ya nang ke. Kero ma ra sia nang ka. Khe tha ba. Kero de ha thang khe ba kero ke jang ro. Ba ba mo a thong re tha le. Abo kha o su hana ke. Abo kha. Jaro bai chini. Abo ke bo habla la lok thang khe ba bo ke. O su hana ke. Amo no. Si bo tok se ro si ro malak sa bo tha. Abo man ta te se bo ta ma tin pai mai ya ha. Ara ke. Twi se phai tong le. Aini mung khe David Molsoi Reang. Khe ang khe ro Green Nongpara Bru Resettlement Village ni. Hingkhe miya khe 10 tarik lai thanai phuaini 4:30, 5ta somoio aichu o. Birat khe sari phangsi bati waiye, 20 tarik. Aboro phuaio khe among bachaye, blong thani, khin thani hi toilet thang thio. Ha pura khe habla la ha kukhlaiye. Ro ai nuk chun chio kukhlai thamo. O 2-3 kilometer chokhlai phiye Rambodro harung bo aroni aro pura harung o gre kisok o thami among. Khembo ye, bodi khe ha kumo dong ha joto subo sorkari o, mai marma abdiro jono pho sorkari nai jai khe ri, rini wngtho hiye ang sorkari no kok chaio. Among ni mung khe, thwinai khe among, among ni mung khe Muyi Reang. Bini khe 52. Sorkari no chai chumo khe, bodi khe Bolajoro mchuya o, abdi khe Bolajoro thwi thangmo bo ye sorkari bo, chio, joto su mai marma bwrwi tongkhe sorkari tongjakni khe jai khe rini thung hiye ang sorkari no kok chaio. Ma hambai, ang san tongmole aswk chalmani sudu chini Bru bai pham hiye phaijam phone bo chini midam kha brao phaiye chwngno visit khaimo bari khakchang sama ma tongo hingkhe tabole brao tongma ang simo de khe central sorkar pho khano rajya sorkar bo chini sorkar no tongbai bo chini ta khe tao chini osubida subida wng thangmo marok chwngno uansukma bai kaham kwrwng khe tao EM nai bo madam bung tao phaiye chwngno visit khe phaiha chwng mo kau bini saka sapai maya are bo chini bo su twislong toyari chwngno, ajang nole haskam buju ba skam baga khe no nole tangjak na hinyo. Ari ya chwng pho jaga swmai no mai mchu, jaga swmai mai tong pho se ta ar khe koklai harok kungsi thwi tong. Ang bai chwngno tao joto state sorkar phone tho, central sorkar phone tho chwng sai mchujamo, samchumo, chwngno bamo, bamo taksa baja di, khe chwngno bo main road jaga o sori chwngno lama kam khe waisnai risiya khe. Tao ne 15-16 gor emne se tao school hindi, dormitory hindi, khe bai se tong ma khe se horsa tong rok ya khe se ha kok pai mang se kha pai tong bai ye. Bo se ang kok ma samjamo joto nang khakchang. Chini khokchimung da. O twi rok pho kwrwi. Twi ko supply kisa phai man no. Bo bo twi kwchak. Hingke tao bo watwi lungma se abo supply pipe pho bai kha. Mas ma nung le ya tao. Hingke chwngno boro Arangan no. Arangan chio theye chwngno nokbai nokbai connect khe rinai. Abo pho tini porjonto muha phano khus kwrwi kho. Hingke lama bo miya khe fire service rok phaio, borok phano sao, bo no le ar khe le bo bwsao no bo panda hamkhe ham ma lama kwrwi, nok hamba nok kuba chwng fire service rok kaphai ma lama kwrwi, bo lama le stay wngmi. Abo hiye chwngno sadi hiye chwngno cha ye khwna o, akhe chwng pho mnusu keha Tripura ni nagorik wngphi tongja ba, roni vote talika bro wngphi tongja ba, no ma mode mphang mode joto no ang yakung yak tang ye khulumbo chwngno panchai khungha dai phri phri khe dori no panda o no ma mpha no ang kabujao. Ang kaule aswkno khakchang ja jotono. Men Groinang Para under Korbuk sub division Tirthomuk. Borono thanai, 4-5 din swkango je watwi twi toye bistar yone. Date 28 August o no nukna keha picture, mphang mo bocheng saka msio kluk ye khin thang thiye thwimi hiye Moyi Reang. No abo nukna abo poribar o tini ang phai sok paiha. Aini loge o tongo chini Swapnati Reang, chini Central Committee ni TWF ni General Secretary, abini chini Central Committee ni Secretary Lily Reang pho tongo, chini Korbuk ni Kamil Reang pho tongo, boro joto chini netrito James Reang pho tongpaio, nini mung ma khamu? Phuisaram. Phuisaram Reang jo para twi twi tongnai rok pho tongpaijao. Oro dukhe ni bisoi khe bo se Abo Moi Reang je khin thang thio kok ye thwinani bini bwsai khe bo ata tongo, bini bwsala houhgra khe bo. Khe mano bachai ni hiye bung bo thang thio se naidi, bini mwkhang pho bori kuk pai jang khakla rok pa papai jamo se. Ang bo ye tini chwng sathai klaima khe bo se. Thwinai le keha thwi thangha. Arpho bo Groinang para, abini khe tang next thang phinai chini Bru settlement Khasnam para o. Aro pho emon no risk, bo ha khe loose mud. Boro ha boi pho kwrwi, haching bai hlong suak se ro mix wng tongo bo panda o. Bo hala chukmo baring siya, tabuk bangma maximum family se anytime 3, 4, 5 days jodi se watwi wa hasi khe pa family se ro wash out wngnai. Aboni khe ma danger jaga o se tabuk borok tonglaio. Ami ang chini state government no request khe chukmo se, khe bo se, mami khe bo borok ni agreement MCO, jero implementing agency khe state government se borok ni je package no implement khenai ma. Ro chung ADC to kuno yak mar kwrwi. Amo panda o puila o borok bo ha no leveling khe phu se at least 2, 3 meter jora pho borok bono leveling khe ma sing khe borok nok tangthai jaga mai khamu. Tini nokha pho kwrwi, borok no hiya o Mizoram style tangmi, Mizoram style ta male bai dong sei. Hwnna bwsa meter khe nok mai, nok tanmani jaga, bwsa khe mai no. 30 foot by 30 foot by 40 foot o borok no jobordosti tangdi hiya man kano borok dalam o pho kuno mote settle wngni hiya borok tanglaijak. Abo khe jobordosti tangri amoni karon tini aboni phol chwng maio, tini nok kuwa ye borok thwima chwng ro chini Groinang para chwng nukha. Amo panda o aini request khe bo se bol plot no Groinang para no taha ajang si ha tomle kene. Extend khe ye brani ro entire ni 264 families ni brani bar bar request khe mo khe bo, bo plot no tre extend khe ye ajang bai ha wai ye brano kaham khe settle khe ni wngtho hwnwi brao state government no request khe o. Ar daria? Areno. Areno. Yabo panda o brao no nukya mosom kha duha. Tao chwng tre berai nainai, nok kuak tei kuak tei kung tonma bangma family. Hwnkhe jang no bo nuknai social media o tre je picture lama rok tongo, bwsa danger khe ro wngwi tongo. Bo tre 3, 4 days jodi se watwi wa singkhe boroni maximum family no tong twisa songma borok no mainai. Mui Reang dui khe tre biskang khopsu ro bo life nosto wngno, tre khopsu bodi khe thwino, tre khopsu ram bo bro kheto o mayano. Chwng sapai maya. Abo panda o ang chini Honorable Tripura State ni Minister, Chief Minister Shri Doctor Manik Saha ji no ang request khe o, chini bo Groinang para bai, chini jang Kalamati ni, chini Bru settlement re Khasnam para pho same obostha, aro pho seven eight family pura totally twisa longa wasa wngtha. Bono initially, bono important step laiye, borokno kaham jaga khe bo plot no extend khiye, borok tre ha bai saiye settlement kheni wngtong hwnwi ang request khe o. As a citizen of Tripura, plus boroni keha ang public representative hiye, on behalf of Groinang para o ang chini rajyo sorkar no ang kabango. Bodi khele chini borokno danger o risk o twi maya, mani khe ta taklai watwi waha. Aswk poribar ta o risk wng tha, borok tongrok ya khaipai ma tong. Khali pho waphinai, bo to natural calamities chwng sapai maya. Hinkhe bo para din sala emon din phai thanai. Isor kau bono khuyum chu tongtho, bo para pura wasa wng thana mani chance tong. Amo panda bo bono tre extend khiye main road bai. Tre tajang tnang siye, kaham khe borokno smairi waiye settlement taha extend khini wngtong ang kabo. Tre khe ma, tini chwng twi pho kaham khe connection wngya kho. House to house connection rwna ma ba house to house wngya phano jan jan ni plot wise connection khe ma connection wngya kho nale. Wngya kho. Plus tre khe ma twi pho lot of iron. Twi kisa iron removal machine plant abo branch kroi install wngya kho. Tre keha khe major nangkha mo khe ma tini ro nok kham khe emergency case khe fire brigade ro phai maya. Aswk narrow road. Aswk jaga chikon baile, jaga step baile, emergency o fire brigade rok phaima totally impossible. Ang bai abo road bo rajyo sorkar abono extend ma khenai, widening ma khenai, are khe ro betha bwskang upcoming days o ro danger phainai, chwng roni borokno bachai maya wngnai. Ani bo sunai ni request, hinkhe ro para ni ja detail tongnai, keha nwng kok sadi.